Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Уӕлахизы боны 75 азы кадӕн цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты хсӕн ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы проект «Герои былых времен в сердце моем». Февралы мӕйы кӕрон ӕнӕкоммерцион организаци «Комсомол Осетии» проект рамбылдта президенты грант. Йӕ бӕрц 499 000 сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахардз кӕндзысты фарӕстӕм майы бӕрӕгбонимӕ баст мадзӕлттыл. Цӕмӕй ма сцымыдис кӕндзысты бӕрӕгбон, уый базоныны тыххӕй абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны регионалон организаци «Комсомол Осетии» сӕрдары Зӕнджиаты Чермены. Чермен, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕр хорзӕх. Бузныг, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Фыццаг уал аныхас кӕнӕм, грант куыд рамбылдтат, уый тыххӕй, йӕ ӕууӕлтты тыххӕй ма нын радзур. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы стод Ирыстоны адӕмӕн уымӕй кадджындӕр бӕрӕгбон нӕй, стод Хуыцау зӕгъӕд, мӕ нын макуы алӕд. Фарӕстӕм маймӕ хъӕлмӕ кӕсӕм. Хъыгагӕн, бирӕ адӕмыхаттӕ рох кӕнын райдыдтой, нӕ фыдӕлтӕ цы хӕст рамбылдтой ӕмӕ цас адӕм фервӕзын кодтой. Мӕнӕ зӕрды уыди, цӕмӕй абон нӕ фӕсивӕд хуыздӕр базоной нӕ хъайтарты номтӕ, Значит, куыд цыдысты хӕсты рӕстӕг, хӕцӕн бынӕттӕ кӕм цыдысты, Ирыстон чи царди, уыдон сӕхи куыд хъайтарӕй равдыстой. Президенты грантмӕ, ӕцӕгӕн ӕмӕ рагӕй нӕ цӕттӕ кодтам, фӕлӕ нӕ бафӕндыди, цӕмӕй исты пайда ӕрхӕсса ӕмӕ къамис уынаффӕ чи хаста, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, мӕ загътой, значит, хорз программӕ бацӕттӕ кодтам, ӕвӕццӕгӕн, фӕсивӕдӕн хорз уыдзӕни, мӕ нын уыцы грант снысан кодтой ацы азы. Цавӕр мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕндзыстут проектмӕ гӕсгӕ? Фыццаджыдӕр нӕм ис ахӕм хъуыдытӕ, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд, скъоладзаутӕ, университетты ӕмӕ институтты чи ахуыр кӕны, уыцы фӕсивӕд нӕ фарсмӕ ӕрлӕууын кӕнӕм, цӕмӕй сӕхӕдӕг сӕхи къухтӕй, сӕхи сӕрызондӕй ныффыссой, хӕсты цаутӕ цыди, нӕ Ирыстоны хӕстмӕ чи ацыди, сӕхи хъайтарӕй чи равдыста, абон ном дӕр кӕй ӕрхъуыды кӕнӕм, цӕмӕй уыцы фӕсивӕд сӕхӕдӕг уыдон ном ӕрхъуыды кӕной. Уый тыххӕй мах скодтам конкурс, цӕмӕй мӕнӕ Ирыстоны цы цырттӕ ӕмӕ цыртдзӕвӕнтӕй комплекстӕ дзы ис, ис дзы мемориалон фӕйнӕгтӕ бирӕтӕн. Бирӕ уынгтӕ мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы сты, уӕд районты хӕссынц хъайтарты ном. Уыдон иуылдӕр фыстгонд куыд ӕрцӕуой, цӕмӕй кӕй тыххӕй конд сты, цавӕр цауты фӕдыл конд сты, чи сӕ скодта, цы рӕстӕг конд ӕрцыдысты, цӕмӕй уыцы материалтӕ иумӕ ӕрымбырд кӕнӕм ӕмӕ рауадзӕм иу альбом. Ирыстоны уыцы адӕмӕн сты, уӕд уыцы цаутӕн цы бынӕттӕй цы цырттӕ ӕвӕрд ӕрцыди, мӕ альбомы хуызӕн нӕ зӕрды рауадзӕн сты, уӕд нӕ фӕндыди, цӕмӕй мӕнӕ абон интернеты дӕр куыд ӕй зоной, что фӕсивӕд сӕ бон интернеты дӕр фенын куыд уый. Уый иу фарста. Иннӕ фарста уыди, уыцы хъуыддаджы хуыздӕр йӕхи чи равдиса, уыдонӕн нӕ зӕрды уыди, мӕнӕ Ирыстоны зӕххыл хӕсты хӕст кӕм цыди, Кавказ бахъахъхъӕныны рубеж кӕм цыди, Йом нын нӕ зӕрды ис экскурси скӕнын. Фыццагӕн 10 экскурси уыдзӕни, уыдзысты дзы алы районӕй скъоладзаутӕ, сӕхи хуыздӕр чи равдыста. Мӕ сын равдисдзыстӕм, значит, Аллея славы райдайдзӕни Дзӕуджыхъӕуы, Стелла, город воинской славы, уый фӕстӕ Барбашова поле, Елхотты цы цыртдзӕвӕн ис Ӕрджынарӕджы хъахъхъӕнджытӕн, уый. Семӕ уыдзӕни экскурсоводтӕ, чи сын ӕй радзурдзӕни, значит, Ирыстоны цы цавӕр хӕст цыди, стод Ирыстон чи хъахъхъӕдта, мӕ чи равдыста, уыдоны тыххӕй дӕр. Фӕндыди нӕ, цӕмӕй фылдӕр фӕсивӕд ӕрӕмбырд кӕнӕм нӕ проекты алыварс, цӕмӕй райсомы бон сӕхи бон уа иннӕ кӕстӕртӕн дзурын нӕ историйы хъуыддӕгтӕ. Фыццаджыдӕр нӕ фӕндыди, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд раздахӕм мӕнӕ Патриотизм кӕй фӕзӕгъӕм, нӕ дзургӕ арӕх фӕкӕнӕм, фӕлӕ нӕ рох кӕнын райдыдта. Райсом бон кӕстӕртӕм кӕсы, мӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ куы нӕ уарзой, сӕ адӕмы куы нӕ уарзой, сӕ истори куы нӕ хъахъхъӕной, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз нӕ уыдзӕни. Мӕнӕ фӕндыди, цӕмӕй фыццаджыдӕр иуыл бацархайӕм уый. Мӕнӕ ацы конкурсы уӕлахиздзауты кӕд хъуамӕ сбӕрӕг кӕнат? Мӕ сӕ куыд схорзӕхджын кӕндзыстут? Райдыдтам ӕй ноябры 10 апрельмӕ цӕуы куыстӕ хъуамӕ махмӕ ӕрбахӕссой. Значит, мӕй дӕргъы къамис бакусдзӕни, сбӕлвырд кӕндзысты хуыздӕр куысттӕ кӕмӕн чи скодта. Уыдзӕн дзы дыууӕ фыццаг бынаты, дыууӕ дыккаг бынаты, дыууӕ та ӕртыккаг бынӕттӕ. Уыцы куысттӕ иуылдӕр альбоммӕ хъуамӕ бацӕуой, скъоладзаутӕ кӕй скӕной, афтӕ нӕ фӕндыди. Къамтӕ, кӕй ныффыссой, уыдон. Ӕвӕццӕгӕн, скӕндзыстӕм майы кӕрон се ппӕтӕн ӕмбырд, ӕмӕ уыцы ӕмбырды сын хъуамӕ лӕвӕрттӕ скӕнӕм ӕмӕ сын адӕм хсӕн арфӕ ракӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы бӕрӕгбонӕн ис йӕхи цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ. Мӕн ацы бӕрӕгбон цы стыр бӕрӕгбон нӕм ӕрхӕццӕ кӕны, гӕнӕн ис мӕ радзурат цавӕрдӕр сӕ цавӕрдӕртӕй иу цалдӕр. Йӕ райдиан куыд загътон, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ахӕм бӕрзонд ӕвӕрд нӕм никуы уыдзӕн иу бӕрӕгбон дӕр. Уӕд афтӕ фӕзӕгъынц хистӕртӕ, макуал нӕ бахъӕуӕд ахӕм бӕрӕгбон. Мӕ абоны куы ферох кӕнӕм мах, мӕ мӕнӕ искӕмӕн куы бабар кӕнӕм, мӕнӕн абон хахуыртӕ чи кӕны, уӕд чи ферох кодта, ӕндӕр бӕстӕты чи сӕ фервӕзын кодта, уый раст нӕ уыдзӕни. Хъуамӕ нӕ фӕсивӕд зоной, уыцы хӕс чи рамбылдта, цас туг ныккалдтой нӕ хистӕртӕ, уӕд хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сӕрыстыр уой сӕ фыдӕлты кадӕй. Ёй куы нӕ аивӕм, значит, мах адӕмы хсӕн, нӕ фыццаджыдӕр фӕсивӕды хсӕн, уӕд раст нӕ уыдзӕни. Адӕймаг йӕ фыдӕлты кадӕн аргъ куы нӕ кӕна, уӕд сӕфты къахыл лӕууы. Мӕнӕ фыццаджыдӕр ёй хъуамӕ хъуыды кӕнӕм, значит, уыцы бӕрӕгбонӕн нӕ мидӕс ёй мидӕг и. Бӕрӕгбоны сӕрмагонд программӕ цӕттӕ у ис афтӕ зӕгъӕн, ныртӕккӕ цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Уый хорз у. Ныр та мӕ фӕнды бафӕрсын регионалон организаци Комсомол Осетии куысты тыххӕй бӕлвырддӕр мӕ фӕнды байхъусын, цӕимӕ баст у, чи дзы архайы, мӕ йе ргом фылдӕр чи здахы? Йӕ ном Комсомол Осетии хуыйны, фӕлӕ иронау дӕр ын ис тӕлмац Ирыстоны фӕскомцӕдис, кӕддӕр афтӕ хуындыстӕм. Дыууӕ азы размӕ уыди 100 азы фӕскомцӕдис куы сарӕзтой, уӕд мӕ дзы чи куыста, уыдон сӕ ӕрыгоны бӕттӕ нӕ рох кӕнынц. Ӕвӕццӕгӕн мӕ йе хсӕн ахӕм хорз бастдзинад баззади, мӕ нӕ фӕндыди, цӕмӕй мах цы зыдтам, мах куыд куыстам фӕсивӕдимӕ, ёй абоны хицауадӕн дӕр куыд бацамонӕм, стӕй фӕсивӕды дӕр куыд сахуыр кӕнӕм. Фыццаджыдӕр фӕскомцӕдис куыста, цӕмӕй паддзахады патриоттӕ рӕза. Мӕнӕ иу хатт ма зӕгъын, цӕмӕй сӕм уарзондзинад уа фыццаджыдӕр сӕ адӕмӕн, сӕ паддзахадыл, хистӕрты куыд нымайой, ӕрдхӕрд цы уый куыд зоной, бинонтӕн аргъ чи кӕна, куыд кӕной, уыдон сахуыр кодта. Бирӕ хъуыдытӕ нӕм баззади, уӕд нӕм уыцы рӕстӕг куыд куыстам, значит, уыцы хъуыддӕгтӕ рох кӕнын райдыдтам. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ раст нӕу, адӕм раздӕр цы уыди, уый афтӕ куы ахахх кӕной ӕмӕ куы зӕгъой, уыдон иуылдӕр ӕвзӕр уыдысты ӕмӕ нӕ нал хъӕуынц, зӕгъгӕ, уый раст нӕу. Бирӕ хорздзинӕдтӕ уыди раздӕр дӕр Советон Цӕдисы, уый размӕ паддзахады рӕстӕг цы бӕстӕ уыди, уым дӕр уыди хорздзинад ӕмӕ сын рох кӕнӕн нӕй. Адӕймаг йӕ историмӕ, йӕ фыдӕлты иу хатт ма зӕгъын, кӕд ӕмӕ истори куы рох кӕна, нӕ, уӕд уый сӕфты къах у. Ёсы фыццаджыдӕр нӕ хъуыды уыди, мӕнӕ хицауадӕн баххуыс кӕнӕм, нӕ бон цас у, уымӕй фӕсивӕд хъомыл кӕнынмӕ. Мӕ сӕ хорздзинӕдтыл ахуыр кӕнын дӕр нӕ фӕнды. Цыдӕр хъуыддӕгтӕ уже арӕзт ӕрцыди, бирӕ фӕсивӕд дзы архайдта, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕцӕгӕр ма сӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм афтидмӕ нӕ кӕй дзурӕм, уыцы программӕйы тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма нӕм ноджы хъуыдытӕ ис ноджыдӕр ма. Ныр кӕд кӕстӕр фӕлтӕры тыххӕй дзурӕм, уӕд куыд загътам, афтӕмӕй патриотон хъомылад нӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ, фӕлӕ уымӕй уӕлдай ма кӕстӕр фӕлтӕр куы райсӕм, уӕд риссагдӕр фарстаты хыгъд цӕмӕй цӕмӕй конд у? Цавӕр риссагдӕр фарстатӕ ма ис кӕстӕр фӕлтӕрӕн уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Кӕддӕр-иу зондджын хистӕрӕй фехъуыстон иу арфӕйы ныхас. Ма арфӕ кодта кӕстӕртӕн. Ӕмӕ сын загъта ахӕм ныхас: Уӕ хистӕрты сӕрыл куы хъуыды кӕнат, уӕ ныййарджыты сӕрыл, уӕд никуы фӕрӕдийдзыстут. Мӕнмӕ кӕсы, цыма ма уый тынг раст хъуыды у. Мӕнӕ абоны рӕстӕг скъолайӕн бабар кодтам нӕ цоты хъомыл кӕнын. Университеттӕ сты, уӕд куысты бынӕтты кӕм сты, уым дӕр сын афтӕ зӕгъӕм, сымах нын нӕ цоты схъомыл кӕнут. Уый раст нӕу. Фыццаджыдӕр цот хъуамӕ ныййарджытӕ хъомыл кӕной. Хӕдзары цы уынынц, хӕдзары ныййарджытӕ сӕхи куыд дарынц, ӕддейы дӕр уыцы хабӕрттӕ кӕсы. Мӕ уал райдайын хъӕуы уырдыгӕй. Мӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ фӕсивӕд ӕндӕрхуызон ахӕм нӕу, ӕз та афтӕ зӕгъын, абоны фӕсивӕд у бирӕ хуыздӕр. Мӕнӕ раздӕр чи уыд, уыдонӕй зондджындӕр у, фендджындӕр у, фылдӕр зонут, значит, уӕ бакаст дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хуыздӕр у, значит, уӕ гӕнӕнтӕ дӕр фылдӕр сты. Фӕлӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ сӕ ахуыр кӕнын хъӕуы. Бирӕ цыдӕртӕ нӕ зонынц. Сӕхи бар сӕ ныууагъта, мӕнӕ телеуынад, бирӕ хӕттыты сын хорздзинӕдтӕ нӕ дзурынц, фӕлӕ мӕнӕ кӕмдӕр цыдӕр бӕллӕх ӕрцыди, мӕ уый кой кӕнынц, мӕ хорз адӕмы кой кӕнын хъӕуы. Хорз фӕндагыл куыд цӕуын хъӕуы, уый сын амонын хъӕуы. Мӕ уӕд нӕ фӕсивӕдӕй сӕрыстыр уыдзыстӕм. Фыццаджыдӕр мӕнӕ фӕсивӕды кой чи кӕны, уыдон хъуамӕ хъуыды кӕной. Раст сӕ раст фӕндагыл сӕ куыд саразӕм, уый. Ома хъомылады... Хъомылады, значит, кӕмӕ кӕсы, уыдон иуылдӕр хъуамӕ дзургӕ ма кӕной, фӕлӕ архайгӕ кӕной. Цӕмӕй равдисон цы царды куыд растдӕр кӕнын хъӕуы, уыцы хъуыддаг, мӕнӕ ацы хъуыддаг, йӕхи куыд дарын хъӕуы уынджы дӕр, хистӕрты хсӕн, ӕрдхӕрдты хсӕн дӕр. Йӕ ахуыргӕнӕгмӕ фӕстӕмӕ чи сдзурына, уый хъуамӕ уыл чидӕр ӕй баурома ӕмӕ йын уайдзӕф бакӕна, афтӕ кӕнӕн нӕй, зӕгъгӕ. Мах та сын сӕ сӕл рагӕпп кӕнӕм ӕй хатты. Фӕлӕ ма ӕз иу хатт афтӕ зӕгъын, тынг хорз фӕсивӕд нӕм рӕзы, афтиддӕр сӕ хъӕуы раст фӕндагыл аразын. Хорз. Афтӕ ма бафӕрсдзынӕн регионалон организаци Комсомол Осетии йӕ размӕ цавӕр хӕстӕ вӕры? Мӕнӕ 2009 азы йӕ размӕ цавӕр хӕстӕ вӕры? На, фыццаджыдӕр нӕ загътон, значит, нӕ нӕ размӕ сӕвӕрдтам уыцы хӕс, паддзахады баххуыс кӕнӕм мӕнӕ фӕсивӕды рӕзфӕндагыл саразын. Нӕхӕдӕг цы зонӕм, уый дӕр дзурӕм, стӕй мӕнӕ абоны рӕстӕг цы ног хабӕрттӕ цӕуы, уыдон дӕр куыд базоной, мӕ уыдон дӕр куыд царды куыд ӕрцӕуой, уый дӕр нӕ фӕнды. Фыццаджыдӕр мӕн уыцы проект скӕнын нӕ фӕнды, фӕлӕ ма йын уыдзӕни дарддӕр нӕ зӕрдӕ ахӕццӕ кӕныны, ахӕссын. Загътон ын, альбом дӕр нӕ зӕрды скӕнин, значит, Ирыстоны хорздзинӕдтӕ цы уыдоны алыварс фылдӕр хъуамӕ дзурӕм. Нӕ фыдӕлтӕм цы кад уыди ӕмӕ сын цы хорз миниуджытӕ уыди, уыдоны кой дӕр фылдӕр дзурын хъӕуы. Ирыстонмӕ ис бирӕ фӕзминаг адӕм. Мӕ сӕ искуы хатт ӕрхъуыды кӕнӕм, значит, фӕлӕ нӕ рох вӕййынц, олимпиаг чемпион чи сси, уый хуымӕтӕгӕй не сси. Значит, мӕнӕ Джерджаты, значит, дирижер чи у Валерий Абисалович, уый дӕр хуымӕтӕг не сси, значит, мӕ ӕнӕхъӕн зӕххы къори нӕ базыдта, йӕхи хъаруйӕ ссыди. Бирӕ фыдӕбон кодта, бирӕ бакуыста. Мӕнӕ ма ахӕм адӕм бирӕ, уыдон хъуамӕ у фӕзминаг. Нӕ кӕстӕртӕн дзурӕм, уыдоны хуызӕн уӕ бон у суӕвын, значит, уӕ зонд, уӕ хъару, уӕ бон кусын куы уа, куы архайат уӕхӕдӕг, уӕд уӕ ахӕм лӕгтӕ рауайдзӕн, зӕгъгӕ. Уыдон сын хъуамӕ уой фӕзминаг адӕм. Бузныг, Чермен, абон нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыди Цӕгат Ирыстоны регионалон организаци «Комсомол Осетии» сӕрдар Зӕнджиаты Чермен. Ныхас кодтам Уӕлахизы боны 75 азы кадӕн цавӕр мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй.